«Эпӗ хӗрарӑм» конкурс республикӑра ҫулсерен иртет. Вӑл йышпа та, географи анлӑшӗпе те пуянланса пырать. Унта хутшӑнас кӑмӑллисенчен ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗччен ӗҫсене йышӑнаҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ хальхи вӑхӑтра арҫынсенчен кая мар бизнесра, ӑслӑлӑхра, ертӳлӗхре ӗлкӗрсе пырать. Ҫав вӑхӑтрах ачи-пӑчине ҫуратма, тӗпренчӗкне ӑшӑлӑхпа юрату парнелеме те май тупать. Шӑпах кил ӑшшине тытса пыракансен ӑнӑҫлӑ тӗслӗхӗпе, ҫитӗнӗвӗпе паллаштарма, ыттисене хавхалантарма «Эпӗ хӗрарӑм» конкурс иртет. Кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут йӗркелеме палӑртнӑ ӑна. 2021-мӗш ҫулта тупӑшӑва 351 хӗрарӑм хутшӑннӑ пулсан, пӗлтӗр вӗсен хисепӗ 415-е ҫитнӗ. Хулари муниципаллӑ округсенчи хӗрарӑмсен канашӗсен пайташӗсем ку конкурса кӑҫал та хапӑлласах хутшӑнаҫҫӗ. Килте ларать е пуҫлӑх лавне туртать, ҫамрӑк е аслӑ ӑрури, нумай ачаллӑ е пӗччен. Тупӑшӑва хутшӑнакансен йышӗнче такам та пур. Хальлӗхе Шупашкарпа Улатӑр хулисенчи, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи хӗрарӑмсем пуҫаруллӑрах пулни курӑнать. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем тупӑшу кӑҫал та ҫӳллӗ шайра иртессе шаннине пӗлтереҫҫӗ. Унта хутшӑнма кая юлман-ха. Ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗччен заявка парса ӗлкӗрмелле. Промышленность, строительство, ҫар, йӗрке хуралӗнче, вӗрентӳ, ӑслӑлӑх, физкультура, ял хуҫалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракан хӗрарӑмсем хӑйсен ҫинчен хӑйне евӗрлӗ паллаштараҫҫӗ. 2 минутран пысӑк мар видео хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗсене вунӑ номинаципе хаклаҫҫӗ. Эпир экономикӑна ҫӗклетпӗр, саккун хуралӗнче, чӑрмавсӑр пӗлӳ кунӗ патне, сывлӑх патне малалла, обществӑна усӑ кӳресси, хамӑрӑн Чӑваш Енӗн, манӑн ҫемье, манӑн пуянлӑх тата ытти те. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрре 15-мӗшӗсенче Чӑваш Республикин халӑх контролӗ порталта сасӑлав пулӗ. Республика кунӗнче вара ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ.